Muri rwa rutonde rw'amazina, uyu munsi twongeye kugaruka ku mazina y'abana b'abahungu, amazina meza, amazina agezweho uyu mwaka. Amazina ane ajanye ushobora kwita umwana w'umuhungu. Twakuzaniye aya mazina n'insobanuro yayo. Tusabwa ni iki? Ni ukuraba yuko wakoze subscribe nimba uri mushasha, nimba warayikoze dufyonde like kuri iki kiganiro, hanyuma nimba ari izina ukunze ugende muri commentaire utwandikire, ushire utuntu tw'uturiro canke uvuga ati mukomeze, uzoba ukoze cane. Turahera ku izina rya nyuma mpaka ku izina rya mbere. Twaguhitiyemo urutonde rw'amazina 12 agezweho meza ku bana b'abahungu, amazina ane ajanye. Reka dutangure. Ku mwanya wa 12 turasanga izina bita Eno Izere Miva Taleva. Eno Izere Miva Taleva. Eno ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo Imana ni nyembabazi. Nayo Izere, Izere ni izina ry'Ikirundi. Miva, Miva ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo ivyizigiro. Nayo Taleva, Taleva ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Afrika. Iri zina rishobora no gukomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye gukomera. Eno Izere Miva Taleva. Ku mwanya w'11 turahasanga izina bita Nzima Izan Navid Hilam. Nzima Izan Navid Hilam. Nzima ni izina ry'Ikirundi, Izan ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Espagne, rikaba risobanuye ngo gukomera. Iri zina rishobora no gukomoka mu Barabu, ariko iri zina mu Barabu rikaba risobanuye ngo kubaha. Hanyuma Navid, Navid ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Irani. Iri zina rikaba risobanuye ngo amakuru meza canke ivyipfuzo vyiza. Nayo Hilam, Hilam ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuvukanyi w'umunyacubahiro canke umuvukanyi yubashwe. Nzima Izan Navid Hilam. Ku mwanya w'10 turahasanga izina bita Ngabo Enzi Lowen Egan. Ngabo Enzi Lowen Egan. Ngabo ni izina ry'Ikirundi, Enzi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baswahili. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwushoboye. Nayo Lowen, Lowen ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rishobora gukomoka no mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umukunzi canke umukundwa. Hanyuma Egan, Egan ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuto w'amaso meza. Ngabo Enzi Lowen Egan. Ku mwanya w'9 turahasanga izina bita Abayisenga Hilo Bavo Jalen. Abayisenga Hilo Bavo Jalen. Abayisenga ni izina ry'Ikirundi. Hilo ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani. Iri zina rishobora gukomoka mu Bufaransa. Iri zina kandi rishobora no gukomoka muri Espagne. Iri zina rikaba risobanuye ngo intwari. Iri zina rishobora no gusobanura ngo uburinzi. Bavo, Bavo ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo inshuti. Naho Jalen, Jalen ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bugiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutuzo. Abayisenga Hilo Bavo Jalen. Ku mwanya w'8 turasanga izina bita Ategeke Maru Ovi Lowen. Ategeke Maru Ovi Lowen. Ategeke ni izina ry'Ikirundi. Maru ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Afrika. Iri zina rishobora no gukomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo uw'agaciro. Nayo Ovi, Ovi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Nigeria. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwami. Nayo Lowen, Lowen ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba rishobora no gukomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umukunzi canke umukundwa. Ategeke Maru Ovi Lowen. Ku mwanya w'7 turasanga izina bita Irakoze Berni Koa Adael. Irakoze Berni Koa Adael. Irakoze ni izina ry'Ikirundi. Bernie ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutsinzi. Nayo Koa, Koa ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Hawaii. Iri zina rikaba risobanuye ngo umugwanyi canke ingwanyi. Nayo Adael, Adael ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Scotland. Iri zina rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyamahirwe. Iri zina kandi rishobora no gusobanura ngo umunyenkomezi. Irakoze Bernie, Koa, Adael. Ku mwanya wa gatandatu turahasanga izina bita Nisengwe Falo Rafi Lowen. Nisengwe Falo Rafi Lowen. Nisengwe ni izina ry'Ikirundi. Falo ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuco w'inzu canke itara. Nayo Rafi, Rafi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Barabu. Iri zina kandi rishobora gukomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwashizwe hejuru. Nayo Lowen, Lowen ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bagiriki. Iri zina rishobora no gukomoka mu Budagi. Iri zina rikaba risobanuye ngo izina rihebuje canke izina ry'agaciro. Nisengwe Falo Rafi Lowen. Ku mwanya wa gatanu turahasanga izina bita Tunga Ori Mao Iriel. Tunga Ori Mao Iriel. Tunga ni izina ry'Ikirundi. Ori ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Balatini. Iri zina rikaba risobanuye ngo amahoro y'Imana. Nayo Mao, Mao ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Buyapani. Iri zina rikaba risobanuye ngo ukuri. Hanyuma Iriel, Iriel ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri rw'Imana. Tunga Ori Mao Iriel. Ku mwanya wa kane tuja kubandanya uru rutonde, reka tugushimire wowe wakoze subscribe, reka tugushimire wowe umaze kudufyondera like w'ikiganiro, reka tugushimire wowe wamaze kugira izina ukunze ukatwandikira muri commentaire. Uri umuntu w'agaciro kuri twebwe. Reka tubandanye n'uru rutonde. Ku mwanya wa kane rero turasanga izina bita Nezegwa Bowe Orin Neron. Nezegwa Bowe Orin Neron. Nezegwa ni izina ry'Ikirundi. Bowe ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikomoka mu Bufaransa canke rishobora no gukomoka muri Norvège. Iri zina rikaba risobanuye ngo umuhungu mwiza. Iri zina rishobora no gusobanura ngo kubaho. Nayo Orin, Orin ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo urumuri. Hanyuma Neron, Neron ni izina ry'abana b'abahungu rikomoka mu Balatini ku izina Nero. Iri zina rikaba risobanuye ngo gukomera canke rishobora no gusobanura ngo umunyenkomezi. Nezegwa Bowe Ori Neron. Hanyuma ku mwanya wa gatatu turasanga izina bita Ineza Gedi Jemi Neil. Ineza Gedi Jemi Neil. Ineza ni izina ry'Ikirundi. Gedi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo ikigwanisho gikomeye canke intwaro ikomeye. Nayo Jemi, Jemi ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo agaciro. Iri zina rishobora no gusobanura ngo intumwa. Nayo Neil, Neil ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Scotland. Iri zina rishobora no gukomoka muri Ireland. Iri zina rikaba risobanuye ngo umutsinzi. Ineza Gedi Jemi Neil. Hanyuma ku mwanya wa kabiri turasanga izina bita Nziza Oba Neve Ronen. Nziza Oba Neve Ronen. Nziza ni izina ry'Ikirundi, Oba ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka muri Afurika. Iri zina rishobora no gukomoka muri Nigeria. Iri zina rikaba risobanuye ngo umwami. Hanyuma Neve ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Burusiya. Iri zina rishobora no gukomoka mu Burayi. Iri zina rikaba risobanuye ngo intwari ikomeye. Hama Ronen ni izina ry'abana b'abahungu. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo kuririmba. Iri zina rishobora no gusobanura ngo kunezerwa. Nziza Oba Neve Ronen. Hanyuma ku mwanya wa mbere, tuja kurangiza uru rutonde, turahasanga izina bita Mpano Easy Kimi Kiley. Mpano Easy Kimi Kiley. Mpano ni izina ry'Ikirundi. Easy ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo, izina rishobora gukomoka mu Bagiriki, iri zina kandi rishobora no gukomoka mu Bwongereza. Iri zina rikaba risobanuye ngo Uwiteka niwe ndahiro yanje. Hanyuma Kimi ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha n'umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka mu Baheburayo. Iri zina rikaba risobanuye ngo uwejejwe canke uwezwa canke uwukiranutse, umukiranutsi. Hanyuma Kiley ni izina ry'abana b'abahungu ushobora guha umwana w'umukobwa. Iri zina rikaba rikomoka muri Irlande. Iri zina rikaba risobanuye ngo umunyembabazi. Mpano Easy Kimi Kiley. Mwakoze mwebwe mwese mugejeje video hano hantu, mwebwe mwese babanye natwe, duhure mu ma video akurikira. Murakoze cyane.